n'avait pas besoin d'être patiente. Elle l'avait. Son homme, elle l'avait. Il était debout, il cuisinait, elle était allongée sur le sofa, elle le regardait. Puis elle leva les yeux et observa pour la énième fois les stucs du plafond autour du lustre contemporain, qui tranchait avec le style haussmannien de l'appartement. Il venait d'emménager. Son salon à elle, à lui sa télé, et leurs livres. Leurs livres sur des étagères solides, des centaines de bouquins adossés au plus grand mur. Un miroir de l'autre côté, puis un autre, et la multiplication des perspectives. La cuisine était américaine, elle regardait son homme préparer un soufflé. « Ce mec est complètement fou », pensa-t-elle. Il était de dos, elle regardait le galbe de ses fesses et se dit « Mais quel cul il a, mon mec !» Des mecs, elle en a eu tellement. Finalement des amants plus qu'autre chose. Mais autre chose, c'est quoi? L'amour? Elle y était en plein, mais elle n'y croyait pas. Pourtant, il était là. « Faut pas que je déconne, putain », pensa-t-elle si fort qu'il sursauta et lui dit « Tu m'as parlé ?» Elle lui répondit, l'œil malin « Oui, presque. » C'était une working girl. Des études, du bagout et une farouche intention de ne pas se laisser mourir dans ce monde d'hommes. Aucune domination, strictement aucune. Ses collègues, les filles, se moquaient d'elle. Elle impressionnait les hommes. Qu'importe leur réaction, elle traçait sa route et s'en foutait, royalement. C'est ça, elle aimait se dire « Je suis une reine, pas une princesse, une reine et je les emmerde. » Alors son homme, elle ne comprenait pas. Une faille, un mystère dans son univers. Elle ne se laisserait pas faire, mais elle cédait à son intuition. C'était le bon. Tu m'as parlé ? Oui, presque. Alors il se retourna et lui dit : Je fais de mes mots une robe laquée pour épouser chacun de mes gestes amoureux que tu gardes pour toi comme un trophée de joie, comme un cheval de Troie qui cache en lui nos ébats. Je fais de mon cœur une boîte à musique qui joue de nos amours, les moments savoureux, des plaisirs d'être deux, des plaisirs de deux feux qui se prêtent à leur jeu, partageant le même vœu. Tu es à moi, tu es à moi. Je fais de mes pas a pris fièvre entre moi et tes lèvres. J'ai signé de ma sève un contrat, une trêve. Tu es à moi, tu es à moi, tu es à moi. Tu es à moi.